Hei. Ih, sayang komang. Cantik sekali komang ini. Duh, sayang pe lipstik. Duh, mempesona sekali. Makin jatuh cinta kita, sayang. Ah, masa so, sayang? Iyo, betulan komang, sayang. Aduh, sayang itu ibaratkan calon istri idaman, sayang. Duh, mempesona sekali komang. Betul. Makasih, sayang. Mar tunggu dulu. Tumben bapuji, nda biasanya. Ada mau kang? Ada bapuji tu kayak mencurigakan bagitu. Betulan, nda badusta. Awas badusta ya. Ya, yang sayang. Jadi bagini, sayang, masa torang so mo 3 tahun batona, kong cuma pegangan tangan. Kalaupun ciuman, cuma cipika-cipiki. Itu dia cuma pipi deng pipi, nyanda bibir deng pipi. Coba kwa sayang, torang biking yang lebih kek, biking apa kek. Masa cuma bagitu-bagitu terus? Bosan, sayang. Maksudnya yang lebih? Ayo. Ciuman, sayang. Oh, itu. Sudah. 사랑해요, 고마워요, 따뜻하게 나를 안아줘. 이 사랑 때문에 나는 살 수. Ih, itu istirahat, weh. Bobou kotor le, sayang ini, eh. Iya no, sama deng saya pikiran kotor bagitu. Ih, memangnya salah so kalo misalnya depe cowok minta cium pa depe cewek? Ya salah lah, kalau suka bagitu itu nikah dulu baru boleh. Cowok zaman sekarang yang boleh kasih hati sepenuhnya begini no. Pikir ndak war. Sayang ah. Apa, mo suka tara pulang? Nyanda. Kenapa orang tu muka ndak bahagia pacaran deng kita? Bahagia, sayang. Senyum dang.